Ильмеҥҥэ биһини олунньу 23 күнүгэр киллэрбиттэрэ. Дьэ бэлэмнээн, бэлэмнээн онно барарбыт бэйүрдэ элбэх буолла дии армия дьэн бэлэмнэнии наступление киирбиппит. 23 сыылаҕа киэһэ барбыппыт. Ону оказывается хойутатан испиттэр эбит. Күөл буоллаҕына иһин ыраах буолла. Хайыһарынан попробуй үс түөх көһү бар доҕор. Антах тиийбитэ халлаах даҥалар Энньэн ньиэмэһин көрөн дьэ, дьэ бомбалаабат да өлүү бөҕө буолар. Киһи бөҕө тимирэн айдаан бөҕө буолар. Мин соҕуруот туга түбэспитим. Ол дьоммут тыындаах хаалан бараммыт таххаммыт Угренок, Горки, Конючок, Павлова иҥин диэн дэриэбинэн ылсыыга сылдьыбытым мин. Ити Иинмэн күөл соҕуруотунан Старый Русто куорат диэки бардахына бааллар.